Idol kita ba? Idol mo ka? Ganun, ganun. Thank you po. 2, 3. Oh, wait lang, sorry. Isa pa ka, isa pa. Sige. Spider-Man in the house, yo, at Philippine Arena. Tutor kita dito, pre. Tinutor ko si Spider-Man. Ayun, thank you. Thank you po. I'll smile, baby, like this. Smile. Baby, look here. Happy siya, hug, spider. Hug. Okay. Thank you po. High five na, high five. Thank you. Nanay, sige na sa likod. Spider-Man, oh. Bye. Ay, Bye-bye. Spider-Man! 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 Spider-Man. Sige, pre. Spider-Man! Hello. Spider-Man! Bye-bye. Dito. Hello. Idol kita ba? Idol mo ka? Ganun nga. Ganun, ganun. Idol kita! Thank you, Spider-Man! Spider-Man! Picture natin, pre. Ay, sige po. Totoo. Picture lang, pa. Spider-Man dito! Okay ka daw. Spider-Man! Thank you. Sige po. Bye-bye. Takot na. Thank you. Thank you po. Spider-Man daw. Spider-Man. Thank you po. Thank you. Thank you po. Oh, picture kita. Oh, sige dito. Sige dito. Smile dito, baby. 1, 2, 3. Thank you po. Thank you. Ay, sige. Sige po. Thank you. Abir. Oh, happy? Thank Dahan-dahan kayo. Baka ano kayo. Ethan, Dito. Thank you po. Thank you. Dito lang! Abir. High five. Ay, may hawak siya. Tara, picture tayo. Game, 1, 2, 3. Oh, wait lang, sorry. Isa pa ka, isa pa. Sige. Oh, Sige. umupo siya, Diyos ko. Sige po ka rin. Okay, 1, 2, 3. Kahit tayo ka, Tayo parang ka. nalikod ka sa Spider-Man, nahiya bigla. Ayan, 1. Okay, 1, 2, 3. Thank you. Ingat. Thank you po. Bye-bye. And Maui, Maui. Maui, Maui. Todo pa kayo taas. Okay, tatawa na natin na lang ang bakit. Bet do it.